Kümtsü lo Easter Sunday petha pesü tsüani. Ningu ye Alhou lo message ye Saturday no ighicheni. Kemu ishi ye ningu ye Easter Sunday wu special message kapesü nongu lo süghani. Ishi ningu no Alhou tsa lakhi chiluni shiakeu ye empty tomb. Xü thukitheve keu küka ipi bo ningu no atsa tipau chiluni sheni. Akumu kikümsa shive kive chono, Alhou no kishi panu Jisü Khristo vechono aküka pesü papulu chekemi tsüve keno, akumu kikümsa shive keu lo lehi ashekha lo aküka tipau vecho, aküka tipau pesü Alhou no pa pechekemi Khristo pulu chekemi lau tsüve keu tipau ghili akhoto shipini sheni. Ningu no atughu Corinthian 15 ajo 1 lono 4 kutoru jukelo, Jisü Khristo ye kuchou ye sükikü lono pa ye thive, ayeghi lo mikhine ghenguno, eno pa ye khove, tishi püzü itaghi kuchou ye sükikü lono pa ye atsala aküthüni, eno atsala küthü thiu pa ye xüthukitheve ipi Bible lo mütsümishei shi ningu no ti ithulu ani. Ikelo ye ningu no Mathi atsa kiviu 25 eno ajo 57 lono 60 jukelo, Alhou no timi peithave pa keu ningu qono ithulu nani. Ike Alhou no timi khu peithakeno pa ye Joseph Arimathea no ghami tipau peithakeu shighi ningu qono ithulu ani. Arimathea no ghami Joseph no pau akumo ki anile shi chupe pa keu akumo ki tipau kapesü Ampeu Jisü ghenguno tsüve keu shi ningu qono Mathi 27:57 lono 60 dolo ithulu nani. Ko Ampeu Jisü no ighi hipau lo punu keno Bethlehem phughi tipau lo Jisü punu keu a kahave keu ningu qono ti ithulu ani. Ishi bo ashekha lo ye Jisü ye amshi khu lono punu masa keu shive keu ningu qono ti ithulu acheni. Tihu toi itaghi Jisü thive kelo pa kumo khoke pu a kahave keu ghi ningu no chi ithulu ani. Ikemu Arimathea no ghami Joseph no Pilate lo püzü akumo khuso no pa kumo khoke pu shi akeu tipau kapesü Ampeu Jisü kumo khove keu shighi ningu no tighi ithulu ani. Ningu no akiniu Corinthian 8 ajo 9 lo ishi ithulu nani, Jisü Khristo no pano akumlhou shivetsü. Pano kumlhomi shivetsü kivechono pano ningu kapesü kinimi kulho tsüke keu kiqiye. Punu kelo ghi pa kahave, thive kelo ghi pa kahave, pa ye atsütsü ayeghi mpeu, pa ye kulhoküsü mpeu, pa ye Alhou nu. Tishi aghi namu ayeghi lo mi ghenguno pano kumlhomi shive keu ye akumo khoke pu a kahave püzü, timi kumo khoke pu shi akeu a tipau na pesü. Pano tleino atsala küthü pau thive keu kumo tipau küchükeu ningu qono ti ithulu ani. Ninguno, akumo kilo ngo akelo Ampeu Jisü xü ithulupe monji ghenguno Saitan no every effort. Saitan no thaka kümtsü kaptsa keu ninguno tithulunani. Saitan no kiu shikena paye, Saitan no Farasi mi ngo achinemi qo peithai. Eno ninguno Mathi 28 ajo 11 lono 15 dolo ithulu nikeu ye. Farasi mi qo no Pilate lo püzü panongu ishi pike, Pilate lo, hu kahakau ipike, Jisü kapesü kahakau ipike Farasi mi ngo achinemi qo no. Pano kha kelo pano pichekeu no, nia tsala küthü thikhau xü thüvenani pi picheke, kahakau pa xü thüghüpüzü, akimki atughu shela ishi no itaghi tipau shikupuveni kelo ye, hiye alhoksa kuchou shini keghenguno. Atsala küthü doye, pano akumo lo ngo ake doye, hiye akivi shi, xü thüghüpe monji ghenguno, aghukhemi, sipahemi, pesü no, khepenkeu Farasi mi ngo achinemi qo no aza khue. Ike Pilate no aza tsü, eno atsala küthü dolo ghukhemi no Ampeu Jisü kumo tipau khekeu ningu qo no tihi mütsümishei shi ithulu. Qo no Ampeu Jisü Khristo takhani atsala atughu Easter tsalani ina khe xü thüghüve keno. Le kiu shikina paye, kümkhi keu ningu ithulu ani. Sipahemi aghukhemi qo no kümkhi keu, Farasi mi ngo achinemi qo no aghukhemi qo, tipaqo sipahemi qo sasü kümküpüzü, leno akimki tsa iqi keu ghi ningu qo no ti ithani. Ipüzü pisa kapesü atsala küthü Ampeu Jisü kumo khe akemi, timi peqo vilo akimki tsa pipeni keghenguno bribing shikeu ningu qo no ithulu ani. Kümkhive, eno tipau vecheo no akimki tsa pipeni keghenguno sipahemi qo, ghukhemi qo, pisa tsüpüzü false narrative, akimki tsa pipe keu ye, ninguno za kelo no, pa khopemi qo no ikipüzü, pa kumo pesüve, ipikeu akimki tsa tipau, Farasi mi ngo achinemi qo no atsa tipau iqi keu kapesü, aghukhemi qo vilo pu aghukhemi qo no Jerusalem city lo püzü akimki tsa tipau kapesü ve kula keu ghi, ninguno Bible lono mütsümishei ithulu. Ninguno Bible lono ithulu keu no Saitan akimkeu ye father of all lies. Saitan ye akimki kümtsü apoe ipeni ke. Ninguno John 8 ajo 44 no ithulu nani. Ipu paye apo thulono paye murderer, hekikheu, bukikheu ke ipi ninguno John 8 ajo 44 no ithulu nani. Pike toi, Saitan no every effort with tooth and nail. Ashe khau kutomo kaptsa nomu, Alhou kika vecheo no kiu nomu, Jisü xithughi keu tipau lakhamla veke. Lakhamla veke. Ike, ningu no tipau Saitan kümla jukelo ye. Akumo ki tipau lo atu kulo ki kapesü, atu kimshi kulo kapesü, akumo ki tipau lakhave keu ningu no ithulu. Seal and secure. Akumo tipau me khape khime pu, xüthüghü peme ningu no, atu kulo ki kapesü tipau lakhave püzü, tipau seal shive ke me khave ke. Eno aghukhemi qo, Roman sipahemi qo, ghukhemi qo pulo no ki tipau khel vepe anamu, tlaina atsala küthü ni, ayeghi küghütheghi. Eno, kungumi, kungala no ikighi, Atu tipau tulave, eno atu tipau ye nakhapa keu tipau no kungu no tipau kapesü khakhive püzü, Ampeu Jisü Khristo ye Alhou küka aghungu kimthe küka lono, küka lono xüthu kitheve keu ninguqo no mütsümishei shi ithulu ani. Ye, tighenguno ningu ithulu akeu ye, resurrection of Christ is the greatest blow, greatest defeat for Satan forever. Jisü Khristo no akumo lono akithi lono xüthu kitheve keu ye, Satan ghenguno tomlave keu lhokta lo alhokubuzü lo pau kokümla ye tilehi no akumo kilono xüthuve keu tino tomlave keu gholo tina shekhau kecho. Ike, nino tipau ithinkeu ye. Hilehi, ninguno lakhi kini shighi, Alhou tsa phisü eno tipau chilu keu lono ghi ninguno mütsümishei shi ithinshei. Ike, what resurrection is applied to us? Xüthuve keu and xüthu kitheve keu ye, ishi ningu ghenguno, Christian ghenguno, kushi hipau ye ighono akhoto kea, ninguno tipau ithinshei. Ike, hile akhoto shi akeu ye, Jisü Khristo xüthuve keu ye kuchou ye stick lono xüthuve keu. Jisü Khristo xüthuve keu ye. Ike Old Testament lo achinemi 16, Leviticus 16 lono atughu ithulu nani. Akiniu no Isaiah 53 lo Old Testament lo aki lono mütsümishei Jisü thive pu xüthuve keu ye Old Testament lo pepa ke. Ike Paul no Corinthian vile pi akeu ye akhoto ye Jisü thive keu kuchou ye stick lo thive. Ka thive keu, khove keu, eno atsala küthü thikha xüthuve keu ye, hiye kuchou ye stick lono kethono, züle no shola keu kumo ke ninguqo no tipau ithinshei. Leviticus 16 lo Old Testament lo atonement ipi ithulu nani. Agha kishi kümla. Atonement no Old Testament lo atonement ye kena pa ye. Atsala tipau lo tigha shiji pesü no akimthe nguno akimthe ale lüpzü, akhine küzükeu shicheke. Akhine küzükeu tipau ye alhokubuzü ghenguno kumoe. Ikemu ampe kümtsü lo, timiqo no ayeza pemlave, akhine shive kelo, anye bheri amshitsü ji pelo püzü akhine küzü chekeu kapesü atonement ipeni. Momu timo kapesü Yom Kippur ipeni. Timi khine küzü chekeu, pine pin chekeu timo kapesü. Ike, timo huye, timo kapesü foreshadow ipeni. Ye kükü. Wave keu lo shekeu no ye kükü. Calvary cross lo Jisü no shiküve keu no substance ipeni. Ike wave keu lono, ighini lo kushi nani keno Leviticus 13 lono, Old Testament no tipau shichekeu hu, tipau ye Calvary lono Jisü no tipau substance, pano kuchou ampe no Alhou kubuju ghenguno Alhou no bheri tishi pu, tigha shi jino kumo, anye bheri jino kumo pu, pa ji ampeu no, ghuthla kina Alhou kubuju ghenguno aghotsüve keu atonement tipau kapesü, ninguno tipau pesü küpütsa lo ani. Tiye Ibri toku aro chikimne tunani. Ishi ninguno xüthu kithe keu ye pu ghenguno ningu akhoto kena pa ye, atonement tipau Old Testament lo keu, Leviticus 16 eno Isaiah 53 lo Jisü no kishi akukujo akümza, eno thogho kuchepu pa shono vepu, pano xüthuvepu, pa tsa kuvecho no axiyemqo, khalpu shipive nani keno, tipaqo kümtsü Old Testament no pichekeu ye Calvary Cross lono tina substance shipu foreshadow Old Testament lo chekeu tipau shipkuvekeu tsa peni. Ninguno itaghi First Corinthians nisheli vekeu lo 15 ajo 4, 1 lono 4 lo ithulu keu ye. First Corinthians 15 ajo 1 lono 4 lo. Jisü Khristo ye, Jisü Khristo no xüithuvekeu lo. Resurrection wu xüithukeu tipau thopishikeu. Anyetino eyewitness anyetino ithulu keu. Atughu ye Peter zülo ipeghi pi atughu Corinthian 15 ajo 1 lono 4 lo ithulu nani. Tipau keu apostle mi 12 zülo ipeghi tina akiniu. Aküthüu no timi 1500 zülo ghuthu khavi no timi 500 kümtsü zülo ipeghi kelo ye timi 500 kümtsü no same time lono ado 1 lono ipeghi keu panongu dolo iloghi, iloghi, iloghi ipeghi keu pi tipau timi 500 zülo ipeghi keu ninguqo no ti Corinthian 15 ajo 1 lono phisi kikilo ithulu nani. Tithiu James zülo ipeghi pi ninguno kuchou ye sülo ithulu nani. Tithiu Ampeu Jisü no ipeghi keu khu lo ipeghi no peye, adoksha kau no Saul lo ipeghi, Saul khu Paul shive keu. Iketi Saul zülo ipeghi pütü Damascus lono ala lono papütsa keu Jisü no Saul, Saul, no kushe ishi kikimeni kea ipi keu tipau ye Jisü Khristo xüthukideve keu no asütsa lono papütsa keu tipau ninguqo no tighi ithulu. Apostle mi 9 lono Saul pütsa keu. Apostle mi 7 lono Stephen no atu no pada khive kelo, thiveni kelo pa ye kungu lo shipukupüzü Alhou, Apa Alhou, wu ajeu Ampeu Jisü Khristo xüthukideve keu, puthupa keu, ithulu keu Stephen no ti ashepe keu. Tile ye mopüzü Easter morning lo, Easter xüthukeu tsalani. Easter ina khela xüthukeu lo ti Mary Magdalene. Likhi phila Satan tsüni Ampeu Jisü no haphe tsükeno. Tipau Ampeu no akumo kikümsa shive keu ithulu. Eno Mary kütami ghi, akumo kilo Ampeu Jisü aphi kike kükeno tipau khive pu, uve aghi keu akumo kikümsa shive keu ithulu. Hipaqo kümtsü thopiju kelo, ayeghi lo achine kutomo ani. Ikemu Khristo pulu chekemi ghengu likhi no lajupu ke, xüthukithe keu ye niu lajupu ke. Adoksha uvai, 2007 eno tachegholo kilo. Bangalore City lo Naga Christian Fellowship no mission trip wuke niye tile ina Ampeu shipu sasü ke. Ike te kilo kino ba Mysore District lo Bylakuppe eno Hunsur ipi keu lo tile hi Tibetan refugees qo no ngo chekeu ala. Tibetan Buddhist qo no achekeu alo püzü atsa kiviu piu kelo. Nna anyeti no eno Ampeu no küpütsa keu ye, tile Tibetan Buddhist lakhi, monk lakhi thive keu nivile pe. Tibetan monk tipau ye adoption lo thiva pu, akumo pesü kungu, kungu khive pa ye pe. Ipüzü panongu no Tibetan Buddhist monk tipau xüthughi keu, kha keu nivile pe. Tautebo kode Satan no timi phishikha keu tono Jisü Khristo nguno alau ye khumu xüthughi keu mta. Lazarus xüthughi, thive no Lazarus thive pu xüthughi. Ikemu Lazar ye akiniu thile kethono akiniu, itaghi akiniu xüthü kemo ke. Teo toi, thile kemi xüthü keno, timi doko ghi akiniu thile kemi, Ampeu Jisü ye ghutla kipano. Akithi dekemtsü, akumo lono xüthü kitheve kethau, pa ye apu ajeu ani ena, tipau ye thophi, ajeli, ajeli lono tipaqo, ninguqo no ithulu nani. Ninguqo no ti pesü shikumtokle la keu ye, itehi aküpülümi ghenguno ithimasa keu ye, Jisü Khristo xüthü keu ye, ni ghenguno large puke, hope of glory. Ajukuvu no pa toi uveni keu large pu pa paghi no amshu xathi kecho. Ningu ghi pa toi atsala lakhi, rapture shikelo, afuko star chilukelo, kungumi star shekhau chilukelo, akumo lono xüthüve no, Ampeu gholo, Alhou kukuju lo, acheu veni keu large pu tipau, Ampeu Jisü no pa paghi no amshu xathi shipu ningu piye va ke. Kethono, thile pu, tina shekha shipe kemu shagha ye, te large pu kumkha, te large pu kumkha, ikemu niu large pu ye. Ampeu Jisü xüthü kitheve ketoi, ningu ghi xüthü kitheve nani pu, pa gholo ajukuvu lo ve nani pi, Colossian 1 aro 27 lono ninguqo vilo pivai. Tishaye, atsa kiviu xüthü kithekeu iva pikelo, Paul no ishi pike, pano Corinthian kukuholo missionary shi shikelo, pano Jisü Khristo xüthü kithekeu ghili pikelo, Paul no pikeu no, ye Corinthian miqo, Greek miqo ghenguno, Jisü Khristo xüthü va ipi pikeu ye, pano ghenguno tiye mbomzü, atsa tipau pano ghenguno mbomzü. Kushe Paul ye tipau pikea. Greek philosophers qono, Jisü Khristo akumo no akiniu xüthü pikeu tipau pikele ye, azükutuna no shepi, June kha no shepi. Kemu Paul no pikeu no, khunono Jisü Khristo xüthü kithekeu tipau pulu lukeno, pano ghenguno ye tiye akake, that's the power of God. Jisü Khristo thivekeu xüthüvekeu kütsükelo Greek philosopher ghenguno ye, it is foolishness. The message is foolishness. Ikemu tipau dolo keu khunono pulu lukeno, timi pegho ghenguno ye Alhou kükami chelu chepenge, atsa kiviu. Ikelo ye, ninguno Corinthia ye, city of Corinth ye, le tiye Greek city ye, Greek mnongo chekeu ake. And city tipau lo philosopher kümtsü pa chekeu. Tipau dolo Paul no philosopher qo lo Jisü thive no xüthüve pi tipau kütsükelo ye pa jumkhi kecho. Ikemu, tilehi, Bible lono ninguno apostle 17 lono pikeu chulukelo, ele ithulu akeu no. Timi hami no ishi pike, te Paul tsa na ko, Paul no tsa kiviu kütsa kemu no kino, ikemu tipau tsa vehu ye, ningu itaghi akivishi ovile njuna phene. Pa tsa kikhi ye, Greek philosopher qo akhoi pa lo kütsü kapasü, atsa kiviu pemgha kemu qono, hami no juna njim hami ye, akemu atsa tipau ye tsa khi itaghi ovile njuna phike pikikhi ye, atsa kiviu kika ye titoi ke. Alo kütsümi ghi. Jisü thive xüthüvekeu tsa chilukeu lo kilo, it makes sense. Akholo ajilo, ilo gha njicho. Tighenguno atsa kiviu Paul no pikeu no nye, atsa kiviu pinikelo kujomoe, kowu hipau ye Alhou kika ke ipi pai. Alhou tsa kiviu kote, Jisü thive, kuche stick lono, pa ye khove, eno atsala küthü thikhau, akumo lo xüthüve, kuche stick, tina atsa kiviu kecho, tina good news kecho, ke Paul no ipa pikeu lo kilo, hami ye juna kemu hami ye ideono, ningu te, tsaküsale ovile njuna phikene pikeu kikhi ye, atsa tipau no ipi. Ninguno, Greek mqo no atsa kibe ipa ye pano ghenguno mbomzü tsa epel. Kemu Thessalonica mqo ghenguno ye itaghi. Thessalonica mqo ghenguno ye Jisü thive khove eno xüthüve keu ye is ignorance. So, ignorance comment mbomzü ithamo kecho. Aküpülümi thive, aküpülümi akini xüchile thokolo ye keu ye, First Thessalonica mqo ghenguno ye ko penja, ye ve thalamo no kwa, khuno timi no thive pu xüthüve kea, pano ve thalamo ke. Ike Corinthian mqo ghenguno ye mbomzü, ikemu Thessalonica mqo ghenguno ye ve thamla keu, akho küghüzü, küvang keu tipau lo, niqo no tichula. Tighenguno Paul no atughu Thessalonica bidi, ajo 13 no 18 pichikeu ye, nongu pelo no thive kemi ye ku shiva kela pi, nongu mla küvang ape monke ghenguno ina tsa hipau nongu mle penke. Epikeu ninguqo no alokutlo atughu Thessalonica bidi no chulu cheketoi, ningu tighi chulai. Aküthü no, hile hi ningu ithulu nikeu ye, Cretans abenge, Cretans abana baye, ningu no Titus 1 ajo 12 no ithulu nani, Titus 1 ajo 12. Ke Cretan hipau ye Paul no atsa kiviu pisü kela, Cretan hipau ye, Crete hipau ye, Europe ngo Africa kuma dolo island nation abenge. Utoye ki sheni. Ikela ye Paul no hile ikela pu ithulu kebana baye, timiqo no Crete lo kha kemiqo ye pu toi kena. Paul vile keu Paul no Titus 1:12 lo ye keu no, Crete lo kha kemi timiqo ye kimkimi likhe. Liars. Ipu panongu kutoa kea, evil beast. Ye tugha shitoi. Ipu akütüve kote, panongu ye akipichi, lazy. Ipu panongu atwa shilo kote, ena panongu ye mihemza, ai glutton. Mihemza cheki ko benje. Pata kile tugha shitoi khiki za ben. Atsa kiviu ve thaluduk mo buzu, akimki, akipichi, le, mihemza keu ashikhulo, tugha shitoi khikeu tsa, Crete lo kha kemi Paul no tipau ye pesü no, Titus 1 ajo 12 no ninguqo lo ithulu nani. Ningu no, itaghi ithulu nikeu ye, Athens lo kha kemi, atsa kiviu ve Paul no pesü Athens lo ikela, Paul no Athens mqo lo kha kemi, Athens lo kha kemi, eno tile kicheghi shi inami keko ye kutoa pete. Panongu ye, akikhi ave kumkapzü, atala kipütsü, kumqo ngopu, asa kivi kuana ichulu nyamala ye. Eno tipau ghenguno tsala kipütsü lo kati, asa kithe khopor kithe ukya ngi tono akimiji kaha keu timiqo pesü no, Athenians qo lo, Athens lo kha kemi eno foreigners qo ye akimiji kaha kemi qo penke. Paul no chi pitsanke. Ikeu. Lajupu kha pu kha kemi qo no, Paul no atsa kiviu pike uro kilo, hamiye jumi kemu, hamiye otsa tsakü engineer pike, epikeu kikiye, Alhou tsa kiviu ye, Alhou tsa kiviu ye, aküka keu ke, tighenguno. Jisü küka ye, Alhou ka ye kile nkea, atsa kiviu lo ani, atsa kiviu keu kea. Jisü ye kuchou ye sikilo thive, khove, eno atsa lo akütü khau, pa ye akini xüthu kitheve ke epikeu ye, ningu aküpülümi shi kha kemiqo ghi. So, ningu kimiji eno ningu kükütsa khoto ye Jisü xüthüve keu ghili kütsa gha pa tete. Akükütsü kuchou kütsa. Ikemu, akükütsü atsa jumgha ingo ini zani. Ikemu Jisü ye kütsümo. Jisü xüthü keu ghili kütsümo keu ye tiye false gospel. Paul no kagino another gospel. Atsa kiviu kütau ke tono tiye. Paul no kütsü keu kükütsü kumo ke. Tighenguno viewers qo no, nongu no Alhou tsa chilu kemi qo no pikele ke atsa kivi kuchou kütsa kemo kepi tipaqo ye te sünju ye, Jisü tive khove khüthughi keu kili kütsa kemo keno tipau lono vetha lo masa ke. Ne, ashe khau shighi ningu no chilunju ye, what resurrection is applied to us today. Khüthu kitheve keu ye keu ningu ghenguno ishi akhoto kea. Eno ningu ghenguno keu akhoto keno ba ye, Romans 8, ajo 11 no pe. Hiye Paul no Rome akolo küpülümi qo lo ye. Jisü khüthuve keu küka ebe nje, Jisü khüthu keu ye aghu kimtha no khüthu ke. Ike tiwu toi, the same power that raised Jesus Christ is in you. Aghu kimthe kiki Jisü Khristo akübo lono khüthu kithe keno, tipau ghungu ololo ani benge. Pata kiki ye, nono kuno Khristo pesü lo shiva keno, alo ghungu kimthe otsükeu kiki ye, no ye resurrection power. Khüthuve keu küka tipau ye, olo ani ke, otsüva ke, ike tipau kushi ye ke. Tipau pe thaptsü. Akhine Satan kümla. Tipau kuchupu ne dako dapu Alhou kümla shipeni keno shi. Kemtimi tomo no. Ochipiu Alhou no sikeu tipau vetha lo keu ngopüzü. O salvation, o khakulu ghi mütsümishei vetha mla keu ye. Te khura do kivi lo ani kea. Satan no, tigami no, o ignorance tipau lo ado kivi lo ani kea. Tighenguno resurrection khüthu keu ishi ave pushi akeu, nono khalve kemu shagha ye, Alhou no panu Jisü khüthuve keu ghungu tipau ye itsüva keno, ike nighi tipau kapasü Alhou ghenguno khini pi tima sa. Ninguno Ephesians ake dola ke ajo 19 no 26 keu ye, Jisü Khristo khüthuve keu küka exceeding riches of his power. Yeshe Alhou küka kümtsü pephe keu ye kuve cheno pephe ti. Jisü Khristo ngolo khüptü keu tipau no pa küka ngolo greatest power sa tipau pephe pu, Satan kümla ne dako dave pu, aküzü ye khaküve pu, Ampeu Jisü kapasü, arjuküvü lo khüptü keu, tipau same power, otsüla, eno itsüla ke tighenguno. Ye Alhou pulu cheni mile ni khalu temo kepile. Ni Alhou ye kimiye nitemo kepile. Jisü ye kola nitemo kepile. Iki tilau aul alau ne khongo vekelo. Ikim no ye Alhou tsa ithipüzü, Alhou tsa pulupüzü. Tigha Satan kümla kümtsü koda masake. Aküsüm lakhi no pe. Satan wu greatest weapon ye. Satan wu aghü nanu gholo akijeu ye, your ignorance in the word of God. Nono Alhou tsa mtha keu ye, Satan ghenguno pau ghü nanu gholo akijeu nono Alhou tsa mtha pu mbomzü shipu Khristo msha keu tipau no pa ghenguno aghü nanu akijeu pe. Hosea 4:6 no pikeu no, "My people are perish for the lack of knowledge." Ye, yu timiqo no, Alhou tsa mtha püzü, kuchou mtha püzü, pa khava pikeu kikhi ye, o khakulu tipau ye, khüthu kithe keu lono akau shipe pa keu, no ye tipau, ithi püzü. No ye tipau lo putho püzü. Akhine Satan kümla kümtsü ne dako dana Alhou je shingyomo kaptsa masake. Itei, tekedo ashekalo, what resurrection applies for the future? What resurrection is for the future? Jisü Khristo khüthu keu lo, aküpülümi ghenguno ighinkeu lo keu akhoto kea ipikelo ya. Isheli no hukuthu lo veketoi Jisü Khristo no pano akhathi amsü ke. Pa paghi no akumo amizü akithi dekhi keghono ningu ghi pa pulve kemi ghi pa toi ashekha tsala la khüthu kitheghi nani ke, tipau Corinthian 15 ajo 51, 52 timasai. Tsüma vekeu shakeu, example ite ashiba khalai keu ite küsükini shulu küsa tsüma vekeu phimpi shi. Kemu hipau ye, kono of course sa chulun keno, kono migolo ashekhau shitsa fuko chulun keno kila, Tsüve kepu shiakeu, move kepu shiakeu hipau, kilisü pesü tsü mamo kepu lo. Le, tipau kapesü glorified body, tsü mamo kepu phimpi lo süveni shiakeu, tipau ye Jisü no xüthu kitheve keu tipau lono, tokulu kapesü tsüve keu vechono tishini shiakeu. Ninguno lakhi ithinu ye, glorified body, tsü mamo keu phimpi ajukeu lo kile shiakeu ye, te kishipi tani te, Jisü Khrista no bodily, physically, aphimpi hipau lono, pa ye xüthu ketono aghungu lo xüthu keu kumo shi. Te ono Jisü Khrista no bodily, physically resurrection shiketoi, aphimpi eno ashi hipau lo xüthu ketoi, ningu ghi, in a like manner, tihu toi ningu ghi ashekha tsala la, aphimpi lono ashi hipau lono xüthu nani ke. Ino hi Reverend Mlato shipu thive kelo, kütami shipu xüthu nchi mo ke. Ijukeu toi keno, nye kishi khiche keno, ashekha tsala la, nye tipau tholono xüthu nani shi. Ikemu, ino xüthu nani keu ye, tsü mave kepu shiakeu tipau ye, cross lono tolva ke ono, thekhiva ke ono, tsü mave kepu shiakeu phimpi lono ithuma ke, ikemu glorified body no ithulu ke. Ninguno, piketoi, atughu Thessalonica 4:17 jungkeu ye, Ampeu Jisü Khrista no, abulu lono, kungu lo ipeghini pe. Ningu akipulumi thimu pu atsala, atsala tipau lo khaghi kemi ngo. Jisü Khrista gholono thive pu akumo lo kemi kümtsa xüthuni panshi. Thive kemi no atughushi xüthuni, kha kemi no jukiliveni, glorify chiveni pu kümtsa kungu lo Ampeu sasü kushou nani ke. Ipu Jisü pu ningu alokupu jula pa gholo acheve nani pi Paul no Thessalonica atsa ipa kapesü nongu lakhi no lakhi veku alo veku no kile lo ipikeu kiki ye. Ningu ye aphimpi lo xüthu nani, tsü mamo kepu lo xüthu nani, eno kishipüzü kungu lo amulo no kushou keu lo kilo, opu, oza, omu, ofo, othiküzü khunoqo, Khrista gholono puzou no thive pu, Ampeu gholo vekeno, tipaqo amulo no sasü kighini. Eno ningu ghi, amulo no, nna kime chekemi, apu aza nizü no uvekemiqo kümtsü amulo no, Ampeu gholono, panongu sasü kushou pu, kimchikile nani ke, eno tipau kapesü, küpülümi ghenguno ye, hope of glory. Küpülümi ghenguno tino large pu ke, Ampeu gholo ngo ve pu, opu küpülü, aza küpülü, khu uvekeno tipau sasü akeu kushou ni shiakeu ye, hope of glory ni shi, Alhou jukughulo no kushou ni shiakeu. Opu mchileni, oza mchileni api, oksa moba ngo mchileni api ke. Tighenguno, ighinkeu lo xüthu kithekeu ye large pu tipau ghenguno Ampeu no ala khakhive ke. Ninguno, Philippian 3, ajo 21 lo ithulu nikeu ye, niu itehi aphimpi pa ye lowly body pa nge, lowliest body. Itehi ningu phimpi pa ye, tsüve, mave, asü shive, abla shive, anyeti no, anyeti zümoive, ahui lave keu kapesü tipau no tsü mave keu no cho. Ikemu xüthu kithe pu, kungu lono Ampeu no ighi pu ningu shou keu lo kilo ye, zümoi keu anyeti kave ni ake. Zümoi, anyeti zümoi keu, ashajimi qhemle keu, aküshikave ni. Ipu tsüpu alokupu julo Ampeu gholo acheve ni ake. Ninguno Jisü Khrista no xüthu vekelo, Luka kedo 24 ajo 42, 43 lo ithulu nikeu ye. Jisü Khrista no xüthu vekelo khau pa ye, akha ikhipe sü chipe pa ngini. Akha ikhipe chipe pa. Ipu John 21, ajo 12, 13 lo, Ampeu Jisü no pa khopemi qo vilo, ighilo, eno igholo chulo pe pa ni. Hiye kughono pedi, xüthü kitheve keu phimpi lono pe püani shi, Ampeu Jisü ye. Tighenguno, xüthü kitheve keu khau, chunshim churna phi epikeu gani. Chuma sakeu kumo, ikemu xüthü kitheve keu khaye, tighi timi chikeu khava. Cho, ipu Alhou kupuchu lo, Ampeu gholo, Alhou kivi lono, xüoveni ake, Alhou tsa ipa kapesü, pilakeu ashe khau ye, hipau shoni shi akeu resurrection ye, Pentecost lono, akukuhou tikilo o rapture dolo. Akupulumi ghenguno pi ani keni, those who are in Christ. In Christ le, Pentecost lono rapture dolo in Christ keni. Ipu, masha ye akau, kupulumi akau kwe kono uthumeni kea. Millennium ampe khatona ki uthuni ke lono, leno, kupulumi akau kwe leno xüthü ghünya pike. Ina pulani, Alhou tsa ipo chulve pu, nongu ye vethalva ki pulani. Hi ghenguno Ampeu Jisü ye kungwa khiveni ipu, pa ye akhujo lono, aye khazü lono, tugha Satan kümla kümtsü thekhil tolveno. Ni ghenguno pano, akhujo lvepüzü pano thekhil veno, tolveno, kungwa lo vake. Tighenguno, Ampeu Jisü je kumo dolo, ina nono kha gha ye, eno kha keu vecheono, Ampeu ghenguno mlalo, pa ghenguno pilo, pa ghenguno xülo, eno pa ghenguno ala shilo. Eno ina, itaghi next video qolo te, hipau ighino inkemu, akupulumi ashe khala asakhu ithulu shi akeu, keu gholo keno, ninguno Alhou tsa ipo chile shi ani, tipau süghümo keu dolo, Alhou tsa ipo chile kemi kümtsü khüküma tsüpeni, eno ningu akini video lo kushonle, Ampeu Alhou no kümtsü khüküma tsüpeni, amen.